السلام عليكم الإخوان مشاهدي وزوار قناة ديما ريف، الموقع العالمي اليوتيوب. أقوم نتواجد حاليا g ijj n tcaqqa tebɛed deg At Sidi Udrar. Qadac الإخوان teggen lmuḥawalat bac ad weznen, ḥima ad ḥfaren ijj n wanu, ḥima ad kksen lmuckil n win tmejj qqaren مياه الشرب di lminṭiqa, di ddcar wanita. Ijj n ddcar meɛzul, yeggwej aṭas, tmejj qqaren. Wa ɣasen bu waman xud ṣṣif. Acu tban-ini Muḥemmed, nnuqṭa? Nnuqṭa teṣbeḥ a xuya, إن شاء الله. لا. السلام عليكم، زوار قناة ديما ريف. Amec twaram, aqa netwajed. Tebɛed, tebɛed. Tebɛed deg At Sider, di Bni Sider. Deg At Sider. Nusa-d nḥeddi ijj nnuqṭa, xuya Ḥusayen. Ad t-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. U ntcekkar الإخوان marra x ttiqa i ɣ-teggen. Amec twaram, nḥeddi-as-d ntegga أحسن نقطة ماء di lmidan. U tuɣa ḥfaren-d tnayen n wanuten. Ffɣen-asen, yeɛni, على حسب الطبقة, ɣasen aman, walakin على حسب الطبقة, ɣasen الطبقة هشة. بالنسبة sonde, nniɣ-as, yeɛni, kama mamec tuɣa nnas xuya Ḥusayen, nniɣ-as, tenni n ddkaka, ac texdem ɛad ḥsen danit. Mayemmi tenni xeddmen teggen akis iqudas n wuzzar, fehmeḍ? Walakin الطبقة aman mujud, walakin الطبقة, yeɛni, tweṭṭa, yeɛni, sma minni sonde tbedda ad teḥfar, yeɛni, tuweḍ ɣar winat, wac ihekka-d. Mi ttafen aman, ak الطبقة ɣasen sama, الطبقة ɣasen, yeɛni, wa tjibu tini, المهم, ɣasen Yeɛni, acnaw iɛuyad. Mac da ɣ-iwqeɛ di lweqt-nni iɛuyad. Aywa, yamni. Walakin ntmenna amcan-a ad iffeɣ itsemma mliḥ. Walakin cnu tgan الطبقة tasamat? Wa? من الأحسن bnadem wa itegg bu lbarrimt, yeɛni, tenni sonde-nni, di tenni n ddkaka, tsakwa أولا tdeqq-as carek mec as-qqaren. ثانيا, puda ad taf tsakwa i tubut n wuzzar, yeɛni, ak mec as-qqaren, ak iɣzisa, tkemmer aḥfar, yeɛni. Yeɛni, wa ɣas bu lḥel braz ddkaka. Nec, yeɛni, tni lḥel lwaḥid i twari. Ɣas lḥel mamec nneɣni, matalan, mamec tuɣa inna xuya Ḥusayen, matalan, ɣasen aman 500 mitru, matalan, ad ḥfaren 90 mitru, s bruka 25, s ǧif 25, ad ikemmel s 22. Walakin bnadem, بالنسبة lmitrawat, qa wa tisen bu meḍbutin, d wa d lickal. Wa zma tesmani ɣa tebdam? Yeɛni, tessni ticcac lmitrawat, walakin wa tǧi bu 100 di 100. Iwa mara akka yessehwa iqudas-nni, puda ɛandi yekkes Ḥusayen, puda tekksem, mara wa tufim wa teḍbit bu waman, matalan 510. Anutni danit? La, ssawaleɣ xmi ɣa yessehwa, matalan. La, la, mara teḥfaḍ s nneɣni. Wa tekksen ca? Wa tekksen ca? Ɣa ntsawel ṣafi. Xunci neqqar zeɛma xmi d aman 100 di 100, parce que tuɣa neḥfar tnayen n wanuten qbel. Beɛda qa ijj n rɛun saqi yeffeɣ-d zeg wanu-nni, neḍfar beɛda zeg wanu-nni. Itban. La, qa zeɛma wa ǧi tban. Yeɛni neḍfar-it, yeɛni ɛla ḥsab ttejriba-nneɣ asamat. Zeggat waḥed nnuqṭa tanita, rumi tebɛeɣ, yeɛni, iɣezran di zyut di nnuqṭa, ufiɣ ijj n iɣza ihwa zeg wanu-nni. Yeɛni, fehmeḍ asamat. Qa din ijj n wanuten ẓriɣ-t. Anu neẓri-t rxawni, neẓri-t, wa. Bra wanita isem. Bra wa. Gin da tnayen n wanuten, Sidi Ṛebbi lɛalamin, wa yecti bci. Aman mujud, aman, walakin tweṭṭen. Tweṭṭen. Tweṭṭen, wa. Melmi wwḍen, mi tuɣa teḥfa sonde-nni, tsemma. Xmi ɣa nesbedd sonde, ad tgeɛɛed ṣafi, ɣa nari iqudas, xunsu ɣa nari iqudas. Ad tiri wḍa. Ad tiri wḍa. Aman jehden, temmaḍ f luxu. Temmaḍ f luxu. Acnaw iɛuyad a Muḥemmed, acnaw iɛuyad? Amni, ɛad iɛuyad aman-nni, ɛad wa iwiden bu rɛunṣa nican, swaddi, tsemma rɛunṣa nican. Ufin aman. Ini cqa neɣza 160 di lweqt, cu 160 nican, wala 104. Aman, ufin aman. Qac tbaḍin aman, ɛad swaddi, yeɛni, wa ten-iwiden. Mec ṭṭabaqa-nni mni tegga, min hak. Qseḥ, hecc. Temmaḍ hecc. المهم, nnuqṭa ttanta, xuya Ḥusayn, nexzar lmitrawat, nexzar, yeɛni. بسم الله. Nexzar cḥal n mitru بإذن الله، cḥal. بسم الله. بسم الله. بسم الله. Sma xmi ɣa tafem aman a Ḥusayn kenniw danita, ad tafed ḥetta i tasut zzitun, wina. Xunci amezwar ntegg-it i ssakina bac ad arzun ad swen. Nufa aman, rxir mujud, labud ad nessew zzitun. Xunci amezwar ntegg-it danita qa umcan-a, i ssakina danita, ad nessehwa aman ḥetta iččar icemrar. Icemrar waqa tuɣa tessiwrem xas mani. Xas mani yaḍ. Ad negg-it nsebba-t, labud ad nessehwa ij uqadus, ad negg-it nsebba-t din s wadday ččaren icemrar. Ḥsen. Tuɣa lhadaf-nneɣ tsemma ameqqran wa huwa ad nessehwa aman icemraren, danita ččaren icemraren da s wadday tebɛed. Tukcem i ssakina, wa. Ssakina, wa. Li'anna tɣima nesfad lmsakin. Nesfad, wa. Axun dinni nessehwa nsebba-t dinni ɣ umcan-nni, dinni nsebba-t dinni. Nesɛa ɛawed nsebba-t xaṭer ččar ibarḥ, ɣir nsebba-t dinni ɣir. Wa. Ɣas nbuɛed lmasafa di mezqan. Tebda nqarreb cwiya, nsebba-t ɣ ibarḥ, nsebba-t sihan icemrar, ččaren icemrar. Nتمنى إن شاء الله naf aman ṣebḥen, wa. كمل، كمل. Wa. نتمنى إن شاء الله naf aman ṣebḥen. Ij n 10 ṣṣbeḥ إن شاء الله. نتمنى إن شاء الله ikemmel wanu-ya, wa twetti cnu mac. Mamec ṣebḥen, tsemma tqaḍi lkimya tameqqrant, ixtar dima ṣbeḥ. La, aman. Qa aman ṣebḥen, qa inda zi qbel. Neḥfaḍ ayanu, nufa aman ṣebḥen. Ṣebḥen. Aman dima. Tsemma xas tini da ttasen waman. Lkimya tameqqrant bac ad tqidd ssakina icemraren d ibarḥuten, fehmet? Bac ad tebda icemraren, ad nekc ččar ibarḥuten. Tebda tjemɛem di pusitu, wani ɣa tgem. Pusitu, da tqala bud, xun ij pusitu d ameqqran. Ad negg ij nsebba-t nessehwa ɣ icemraren, ij nsebba-t nessehwa ɣ ibarḥuten. Iwa, إن شاء الله. إن شاء الله, d wanta نتمنى إن شاء الله ikemmel Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa نتمنى lmuḥsinin i d-iɛawnen danita. Rxwan teqqen tacaq ɣan ɣiwdan i neɣ d-issekn tinɛacin, wa teqqen tacaq. Ar tawḍem ɣar. Ar nkumasa, xna ar nkumasa. Nqenṭa iwdan ɣ d-issekn tinɛacin إن شاء الله. Nxuq ɣa negga lista, walakin xwan tqis tacaq ɛad. Ar nkumasa, xna nkumasa iwdan i neɣ d-issekn. Ar ɣa txzam mani tɣa gmanu nican. إن شاء الله. Rxuq ani wa dax Si Muḥemmed Ljarudi qa tegga danita. Itegg lxibra-nnes, qa yufa dinni nnuqṭa mani ǧǧan waman dinni. Xuya azul lxibra, qa itegg lxibra-nnes, ixza ma yudǧen, ma yudsen, ma jehden, ma wa jehden. Qa neɣ dinni rxun ta ma yudsen, ma yugjen, ma. جميع الطرق، يعني جميع كذا. باش نخزر نأكد ما غا نضيع الرخا، نخزر الطبقات، الله أعلم. بالنسبة للمتر تزموت، يكشايد إن شاء الله 125 متر دبان وامان. آخر عمق 169، يعني 170 maximum. آخر عمق، باش نمنع العناصر دي النقطة مرة. بالنسبة للملوحة، أمان ديما يزيد إن شاء الله. بالنسبة لل tonnage، ذي تكتازي 20 طن دي ساعة. والله أعلم. سيدي ربي العالمين إن شاء الله يوفق، غادي يوفق الجميع. نقطة الصباح أخويا. إن شاء الله، إن شاء الله. يعني المشكل إذا نتا ثومة صمد، يعني العراقيل، يعني على حسب الطبقات. أما يمان غاس طبقة مشبعة. فهمت؟ Inni a Ḥusin, xu Ljarudi inni ca qa teffɣem x waman 150, yak? ماني؟ إن شاء الله 125 تبان وامان. 125. إن شاء الله 125 بإذن الله تبان وامان. إن شاء الله نمشي نتمنى تبان نقل قبل. على حسب يعني التجربة ما مش غيتيش يعني وين. تيشان 125 تبان وامان، آخر عمق 170. Hadi lweqt-nni, a xuya Ḥusin, cḥal tuɣa tḥeffam kenniw da? Dinni, 130 i days. D win? 130 mitr i days, nxur ad wala d win, days 130 mitr. Tuɣa nni days Si Muḥemmed nni, cwa nni? طبيعة الحال، xu tnayen, walu tnayen, neggan 130 mitr s tnayen. 130, walakin xun tɣa nsgeɛ sonde, ɣa nari qawdas, iddakkar. Ɣa tufa aman tbedd. Ɣa nufa aman, la, maci neɣ isbedd, yemken yeɛni cwi. Yufa aman yeɛni. Mbeɛd xmi tɣa isgeɛ sonde, ma jehden pression-nsen i daysen, temma s wadday ṭṭurba-nsen taxuy aṭas. Yucak isik degni tura. Itweṭṭa isgeɛ sonde bac ana. Sma dɣi kwan si qudas-nni, wa. Acu la wa iɛuya zid lweqt-nni dɣi. La, la, iqqar-ac netta fehmeɣ as min ci, iqqar-ac zeɛma bac xmi tɣa ifaḍ anu, bac ad ifaḍ, la tɣima yamni ucar-nni itmenḍar, yeɛni itweṭṭa. Itweṭṭa, wa. Yeɛni ɣas n tejriba di manayni. Iya ad ifaḍ walu, nhar. Qudas inna car mi yufa, yufa. Negga 130 mitru, ɣer mi ɣa nessaɛdu, wani ta negga days rxu days 110, win s nnec 80 mitru. Days 110, days rxu, days iqqimen. Days 110 mitru, days kwanita. Wa. Iwni s nnec 80 mitru. 80 mitru. Mayen. Yuḍa aṭas wenni. Ih, yeqqim, yeɛni yeqqim 80 mitru, days yeqqim. Yeqqim 30, ma, 80. Days lpumpa qad yuḍa xas dinni, lpumpa yemken tex 83 mitru days. Ix, cḥal tuɣa days teɣzim deg wenni? 130. Kif kif, wa, 130. Days aman, mliḥ. Aywa. Days aman, pression days, nṭan jehden, forte. تبارك الله، ما شاء الله. Wa qa rxu dinni, nec mac pinsaɣ dinni, pression n waman ijehden. Mɛa ṭṭurba s wadday, taxu, car-nnes yaxu, tenni, tetten, win henni, Ahmed, xenni maci nerxu Si Muḥemmed Ljarudi, nec qa dinni yemken sonde-nni n ddkaka, yemken, ddkaka-nni lmixur, a xuya Ḥusin. Irxu kenniw ɛad wa tessinem ma nitni ɣad. Ccin tuɣa negga rxu ɣa-neɣ tnayen lḥulul. Wa huwa sonde n barrimet, ad nebda sonde 25. Zeǧǧif 25. Tkemmel. Qbel ad naf aman. Ad tgem qadus. Qbel ad naf aman, matalan, ad neḥfa 100 mitru. Ad negg qadus, matalan, 25. Zi ssenni zi 100 mitru s wadday, ad neḥfa s uzeǧǧif 20. Fehmet? Xenni ɣa tafed. Yeɛni ɣa tafed, waxxa yiweḍ zi 100 mitr swadday, tiri ɣas qadus di nnejj, bu diɛa tafed yehwan, bu diɛa t-tfaḍ. Yeɛni ijj n sonde wenni bu diɛa yiri ɣas 25, ɣas 20. Ɣas izeǧǧifen, wa. Ɣas izeǧǧifen, wa. Ad kis teggeḍ ɣa umezwar. Raḥmet Llah. Xud wenni d lḥell ɣa negg, nni wah. Awa. Xuna ɣa negg, maci inna Si Muḥemmed Ljarudi, ɣa negg wenni sonde n ddkaka-nni. Ddkaka-nni yemken ad Ṛebbi tḥeffa, takwa tegg iqudas n wuzzar. Ya ɛla Llah. Xud wa ɣaneɣ d lmuckil, wa huwa tammuɛt-nnes tehwen. Ayenni wah. Itsemma wa d isbu s ǧaḥfar. La, wa isbu tammuɛt, nḥeffa 100 mitr, wa ntekkes bu zruqa. D cir marra. Aqc wenni, nnuqṭa-nni ttanita. Qa taddart n Ɛmar, Allah yerḥmu, ih. Wa. Qqaren-as Ɛmar, baba-s n Ɛebdelqader. Wa, tani taqca ɛezzi murut. Wa, maci. Arrax? Wa. Aqc d netta d arrax, aqc d. Yeɛni amcan-a ɣas beɛden ḥsan? La, amcan-a yeggwac x nnuqṭa. Amcan-a ipuda bnadem mara ɣas bu tejriba, yeɛdu tessa, ipuda as-yukc da yaman, ipuda as-yukc da yaman jehden, ipuda, fehmet? Nexzam hada can. Iwṭa ɣas nettat, ɣas lmeɛden, ɣas ṣṣenṣal, fehmet? Xiya ɛad wa umi yeɛjib ca temca nnuqṭa-nni. La, wa ɛajb nnuqṭa. Yemken din aman udsen ssani taswadda. Yemken aman udsen ssani. Mara can aman udsen, yemken can tammuɛt diri teqseḥ cwayt yemken. Mara can tejriba tammuɛt teqseḥ. Yemken qad amcan-a marra mara tugid ḥfad ssanita, bu da negganu marra amcan-a. Nnuqṭa teqseḥ, aḥsen nnuqṭa. Nnuqṭa tanita, qa nejjit, qa nekkes. الطبقية مشبعة الطبقية، يعني دايس أمان، غنية بالماء. فهمتني؟ دايس أمان. وتجيبوا، فهمتني؟ ما فيش. الشين نبدا نتأكد ما جوا ما نطش. أخسن. أنا حنخزر شا النقطة النغني. كثاني أحسن نقطة نخزر. واه. واه، صافي، خزارة سما. قا نقيت. أيوة. يعني أول نقطة، يعني. واه، قا نقيت التعليم فيهم شنو. واه. قلت عمرها مشان تنغني.